Tuman, spaghetti nga nagkaon ng pansit. Bati ang spaghetti ko eh. Manok na lang siguro. Nakuha na Kailangan ito na ano rice. spaghetti. Batik spaghetti sa Jollibee man. Hindi ka muna lang kung hindi ka mabayad. Sa bagay sila mga sige na lang. Praise Lord. Wala ko sa iyo. Come on, sige. Guys, hindi pa may kanong namin. Sige na lang. Ay, ma. Sige mo sa iyo. Ay, ay, open our eyes, Lord. We want to see you. Open our hearts, Lord. We want to know you. Open our ears, Lord. We need to hear you. Jesus, be revealed. Jesus, be revealed. Open our eyes, Lord. We want to see you. Open our hearts, Lord. We want to know you. Open our ears, Lord. We need to hear you. Jesus, be revealed. Jesus, be revealed. Come on. God is here, God is here, God is here, He is able. We draw near to see Jesus face to face. Oh, God is here, God is here, God is here, He is faithful. We draw near to see Jesus. Oh, Jesus, be Open the gates, Lord, reveal your glory. Open the nations, establish your kingdom. Open the heavens, pour out your spirit. Jesus, be revealed. Jesus, be revealed. God is here, God is here, God is here,
kami sa center. Ah, sige, sige. Covered. Kasi lang need niya kasi ayos na iyang ano. Covered. Pagbalik niyo. Unya na taban dito. Covered. Ah, gutom na ko. Gutom na ka? Kuya na mapit ako nila. Nakaw man na pinat. Kasama na ron ni Kapinas. Pwede na siya sa Pinas? Pwede na siya sa Pinas? Sa Pinas? Pinas. Pinas? Ah, Pinas. Oh. Oo. Mas makakuan kaysa yung mga nuts. Oh. Ipagbutom ni mo? Kusog Kusog. daw. Ikaw lang, gutom na ka lang. Sabi ikaw lang lang. Na ako ganun pagkaon niyo, butang ka lang kanon. Anggi, magkuhan lagi ta anggi ba? Ang nakaw na sila gutom. Anggi, magbakit na lang tagi. Bakit? Kami umanawan may tabi ni ko ani. Hoy, magkuhan mo ba? Magbalik niyo, magdala mong chicken. Oh, pagbalik. Mahuli may chicken dito sa sentral. Hoy, pagkaon sa dirao, anggi, gigutom na kagi. Doon, dan yung kaon. Hindi Hindi mo siya mo ka mo. Ikaw din, wala din mo gigutom. Pagkaon sa dira lang. Bye sa... Pagtimo sa dira lang.